皆さんこんばんは。大牟田市動物園企画広報担当の富澤かな子です。Hola, buen día, bienvenidos。はい。ということでですね、今日はエクアドルのダニエラ・バカスさんとつながっています。Hello, ダニエラ。Hi, good morning. Hola. I know it's very dark there, but still in the morning. The sun is coming up. Give us a minute. はい。実はですね、日本は今夜の8時ですが、現地は今ようやく朝の6時になったところで、これから朝日が昇ってくるということでですね、真っ暗な中でライブ配信してくださっています。ありがとうございます。今日はですね、エクアドルのウィキリサポパルケにおける教育を通じた保全活動ということで、これからたくさんね、カエルをご紹介していきつつ、教育活動の話もしていきたいと思っています。ということでですね、最初にちょっとお話をさせていただくんですが、こちらのライブ配信はですね、あれおかしいな。チャットが全然来てないけど、見れておりますでしょうか？あ、よかった。リオさん、こんにちは。フラグテルさん、こんばんは。たかしさん、こんばんは。ということで、今、皆さんの画面の、下とか横にですね、チャットウィンドウがあると思います。こちらの方にぜひですね、今回は、対話型でやっていきますので、随時、ご質問とかご意見とか、書いていただければ、私がそれを先方のダニエラさんにお伝えしていきますので、ぜひ皆さんもお気軽に、このチャットウィンドウにね、書いていただきたいと思います。そしてですね、今回のライブ配信、スーパーチャットを使えるようになっています。スーパーチャット、そしてですね、それと、今、リオさん、フラグテールさん、たかしさんのお名前の横に、当園のライブ、ごめんなさい、マークがですね、ロゴマーク書いてあると思います。こちらがついている方は、当園のメンバーさんということになっているんですが、このメンバーさんに入っていただきますと、いろいろな特典がありますので、ぜひ、よろしければメンバーシップ使っていただければと思います。そしてですね、このメンバーシップ、そして先ほどお話ししたスーパーチャット、どちらもですけれども、いただいた収益に関しましては、当園の動物たちの生活の質の向上のための様々な取り組みに使わせていただくことになっております。ぜひ皆様のご協力をよろしくお願いいたします。さあ、それではですね、話を先に進めていきたいと思います。Okay, Daniela, would you please share your screen? Share your screen. はい、まるもさん、こんばんは。さあ、ということで、今皆様画面上にウィキリのね、お写真というか動画見えているかと思います。Okay, you can start. Hello, hello, good morning. Good afternoon, So we are, actually. yeah, good afternoon. No, no, good Good evening. afternoon. Good evening. Um, Welcome to Wikiri Zapoparque. We're going to have a tour of this project that shows the mega diversity of Ecuador by means of frogs and toads. In our exhibition, we present this extraordinary variety of amphibian species in a playful manner to provide a unique experience to our visitors. はい、皆様、こんばんは。ウィキリサポパルケはエクアドルの非常に大きな生物多様性の中でもカエルとヒキガエルを展示しています。私たちの展示では、この非常にバラエティに富んだ両生類の種を遊び心あふれる方法で、紹介し、来館者に唯一無二の経験を提供しています。So Wikiri is dedicated to the conservation of amphibians. That's our main goal. We combine science, biotechnology, and education, and we raise awareness about challenge and responsibilities that we have with the conservation of these frogs. The tour takes around 2 hours, and today we're going to have a sample of our the experience that our visitors have. I think that we should better to stop the video because we already went to next one. は
はい、ウィキリサポパルケではですね、先ほどカエルとヒキガエルというお話しさせていただきましたけれども、両生類の保全に取り組んでいます。科学、バイオテクノロジーと教育を組み合わせ、両生類の保全に関する課題や責任、ジレンマについての認識を高めることを目的とした約2時間のガイドツアーを行っています。本日はですね、私たちが飼育しているカエルをご紹介するとともに、来園者の皆さんがどのような経験ができるのかといったことについてもご紹介いたします。So we work with Made in Education is sustained by the research and project of the Centro Jambato. Centro Jambato is a generator of knowledge and concept of amphibians, as well as a developer of technologies. At the same time, it implements modern, like a nose arc with frogs that require the participation of scientists, conservationists, educators, communicators, and the community in general. So we design to mitigate and to prevent the decline of the extinctions of the amphibians. So the main work that we have is the extinctions of the amphibians. 両生類に関する新しい知識や概念の創造者であり、技術開発者でもあるジャンバットセンターにおける研究やプロジェクトによって、私たちの教育活動は支えられています。同時に、両生類の減少や絶滅を防止するために、科学者や保全活動家、教育者、コミュニケーター、そして地域社会の参加を必要とする現代のノアの箱舟をカエルとともに構築しています。Okay, so this is we're going to talk about a little bit the diversity that exhibits. Wikiri, we have a very, very small part of the amphibian diversity that we have in Ecuador. And biodiversity exhibits an uneven distribution across the globe. Certain regions stand out as focal points for the majority of the world's diversity, influenced by factors such as biodiversity, climate, and evolution process. So these areas are designed as mega diverse, right? You can see in the map in the blue, the mega diverse regions. And countries situated within this boost have a high concentration of species. Ecuador is such a country. So who is the champion of frogs in the world? I'm sorry. That's the question. はい、ウィキリにおいて飼育している種は、この国に生息するうちのごく一部です。そして生物多様性というのは、地球上に不均一に分布しています。生物地理学、気候、進化の過程などといった要因に影響された結果、世界の多様性の大部分がいくつかの地域に集中しています。Would you please turn it back and then show the map? Can you go back to the map? A little bit? Oh yeah, thank you. はい、そしてですね、この地図においては青い色で表現されているところ、こういった地域は生物種が多様であるということを示すメガダイバースというふうに呼ばれていまして、そこに位置する国々における種の集中度というものが高くなっています。Okay. Okay, so Ecuador is one of these is the champion of the frogs, right? We have 665 species of frogs in this very small country. So as you can see in the map, you have some of these huge and beautiful diversity that we have with frogs. So that also represents a great responsibility in our part, right? To have this huge diversity to protect and secure the future of these frogs for the next generations. So that is the reason that we have Wikiri Sapo Parque. Unfortunately, amphibians are facing a crisis and many species are threatened by extinction. So 41% of amphibians global level
but in Ecuador, the number rises to 60%. The main threat, sorry, which are climate change, pathogens, and habitat loss, are not controlled in the wild. Therefore, the ex situ conservation of amphibians is very important. Ex situ means in our laboratories. So we reproduce the frogs here in our laboratories. It's essential to secure backup populations of endangered species that could be reintroduced into the wild in the future. That's the dream. The dream is the reintroduction. That is the project we have with the first frog that we're going to meet, that you're going to see on the screen right now. This is the first frog that we're going to meet. Okay, so let me translate that. ということで、エクアドルはですね、ラテンアメリカのメガダイバースの国々の中でも特に両生類の種類が際立って豊富です。エクアドルには、約665種の両生類が生息しているということが現在までに明らかになっています。先ほど英語でですね、カエルのチャンピオンは誰ですかという文字が出ていましたが、間違いなくカエルのチャンピオン、こちらの地域ではエクアドルということになりますね。そしてこの多様性の高さというものは、研究や天然資源の持続可能な利用において、多くの利害をもたらすと同時に、これらを保全し、次の世代のために、その存在を将来にわたって確保するという大きな責任を伴うものでもあります。これが私たちの存在理由であり、ウィキリサポパルケの設立理由です。残念ながら両生類という、類はですね、危機に直面しておりまして、現在多くの種が絶滅の危機にさらされています。これは世界レベルで 41% なんですが、エクアドルでは 60% もの種が絶滅の危機に瀕しています。気候変動や病原体、生息地の損失といった主な脅威を野生下ではコントロールをすることができません。絶滅危惧種の個体数を確保し、将来野生に戻すということをするためには、両生類を生息地から離れた実験室で飼育することが必要不可欠です。こうしたプロジェクトが、これから私たちが最初にご紹介するカエルにおいても行われています。私たちの将来の夢は、カエルたちを野生に戻すということです。こちらのですね、今画面に映っているお写真のカエルは、英語の名前、英名ではですね、ハーレクインフロッグというんですが、ヒキガエル科、フキヤガマ属、アテロプスの仲間です。両生類の中で最も絶滅の危機に瀕しているグループに属す種というのはたくさんありますけれども、この種もその一つです。エクアドルでは少なくとも10種がすでにおそらく絶滅しただろうというカテゴリーに含まれています。Okay. So this is the Arlequin frog. Between inside the group of frogs that are endangered, this is the most endangered of the groups of amphibians. At least 10 in Ecuador are possibly extinct already of this group. So this particular species disappeared from one of the localities that we have here in the wild, and we rescue it and we are breeding it here in our laboratories. And we hope this year to have this project of reintroduction from in nature of them. So here you're going to see the resemble of a natural habitat, a terrarium that we have here in Wikiri. And they live along this waterfall in tropical forest in the Amazon, in La Amazonia, in the Amazon forest. So the question is, can you find the frogs there? Okay, so you're going to see them. Okay.
はい、先ほどですね、そのエクアドルではおそらくすでに10種が絶滅しただろうというカテゴリーに含まれているという話をしましたけれども、特にこの今ご覧いただいている種についてなんですが、野生ではある地域から姿を消してしまったために、私たちが保護をし、現在人工飼育を行っている種です。そして、どのように野生に戻せばいいかということを考える研究をですね、近いうちに始められるようにということを願っています。おそらく今年それができるんじゃないかと思っています。私たちはこのテラリウムの中で自然界の生息環境を再現しています。この種はエクアドルのアマゾンにある熱帯雨林の小川や滝に沿って生息をしています。この美しい個体をですね、ぜひ探していただきたいんですが、さて、カエルたちは一体どこにいるでしょう？ Can you show the stereo? Because I asked them where the frog. Ya le acabo de preguntar dónde está la frog. So where is it? So one of the activities that we have here is find the frogs, right? That's the main thing because they are very good in camouflage. So yeah. here you can see the arlequín de limón. はい、And sorry. ですね、この動画、それぞれにカエルが映ってますけど、とてもカモフラージュが上手なので、実際にこちらのユキリサポパルケに来てくださったお客様にも、実際にさあ、どこにカエルがいるでしょうということで、まずカエルを探していただくところから、スタートをするそうです。OK。Okay, so talking about camouflage, right? The next frog that we're going to meet, it's it's amazing. It's because it's a crystal frog, it's a glass frog. So you're going to see the heart beating, you're going to see the bones, you're going to see the lungs, you can see everything. So the biodiversity does not mean only the number of species, but it translates an immense variety of ways of camouflaging or breeding, calling, eating, and many other factors that we keep discovering during this tour. We are, so why are these frogs this translucent? It's the camouflage method is that when they sleep, they hide the blood in the livers. So they manage to slow the metabolism. And that's why you can see everything, and it's translucent. So as they sleep during the day, the sun will go through the body and the borders of the frog disappear. So the predators cannot see it. So unfortunately, this metal of defense is not good enough for the dangers that we humans impose to this frog, like deforestation and mining activities. But it's safe from the predators during the day at least. Okay. So, can I translate and them? Okay. はい、それでは今ですね、先ほどカモフラージュのお話をしたんですけれども、今もう動画で見ていただきましたが、この2番目のカエルは非常に素晴らしい、カエルですね、自然界で最も印象的な創造物の一つであるアマガエルモドキ、こちら見ていきましょう。英語ではグラスフログ、ガラスのカエルという意味ですね。はい。フラグテールさんから透明というコメントいただいてますが、はい。透明なカエルです。このですね、心臓が先ほど動いているところとか、骨とか肺とかすべてが透けてご覧いただけたと思います。で、このエクアドルの巨大な生物多様性というものはですね、種の数が多いよということだけを意味するわけではありません。カモフラージュの方法ですとか繁殖、それから鳴き声、食べ物など、このライブ配信中に皆さんが発見し続けることになる数多くの要素がですね、膨大な多様性に通じているということなんですね。では、このカエルはなぜ半透明なんでしょうか？実はこれもカモフラージュの方法の一つと言われています。
寝ている時には、肝臓に血液が隠れるようになっているそうなんですね。そして、体をより透明にすることができます。このカエルはですね、昼間は寝ているカエルなんですね。ですので、寝ている間は太陽の光が体を通り抜けて、その体の境界線、この縁ですね、が見えづらくなるので、葉っぱの色と区別がつかなくなります。そうすることで、この捕食者に発見されにくいようになっているということですね。ただし、その私たち人間が行う森林伐採ですとか、採掘活動などといったですね、こういったこの種に人間が与える危険に関しては、残念ながらこのカモフラージュが効きません。ですので、あくまでも捕食者には、非常に有効なカモフラージュということが言えます。Okay. So the question is, have you seen a large frog? What is the largest frog that you've seen? Okay, let me ask. Okay? さあ、それでは次の問題です。皆さんがこれまでに初めて、一番これまで見た最大のカエルはどんなカエルですか？ぜひ、よかったらチャットに書いてみてください。I asked them to write on a chat, so maybe we should better to wait a bit because we have the Okay. time lag, so maybe Okay. they're still talking. Okay. Yeah, they are talking about the camouflage still, so maybe they are still, seeing the videos. さあ、どうでしょう。どれぐらい大きなカエルでしたかね。とっても大きなカエル見たことありますでしょうか。どうでしょうね。もしよかったらちょっとチャットで教えてください。さあ、チャットがあんまり動かないけど大丈夫かな？どうですかね。考えてくださっているでしょうか。ああ、ウシガエル。なるほどですね。たかしさんからウシガエル。So one of the audience answered blue frog. The one? The blue frog from Africa. You know the blue frog? Maybe you don't have it in Ecuador. No, But but we yeah, can see but Africa has the biggest one, right? yeah, The yeah. Goliath. Yes. African blue frog can go around the world. So maybe or maybe some of them say that they're hand size Hand frog. size. Uh-huh. Okay. Yeah. And then one of them says 20 centimeter or 30 centimeter. Oh, wow. You got a giant one. So the frog is 25 centimeters, so a little bit bigger than what you're thinking. Uh-huh. It can weigh 2.4 pounds. So it's the giant frog is the second biggest in the world, just the smaller of the Goliath frog in Africa. And this is a very important frog for us because it's really special because we carried an important research with it. We advanced in knowledge of assisted reproduction techniques in amphibians. So we made an in vitro in frogs, right? It's pretty amazing. We use it when the natural reproduction is not reached in the laboratory, when they don't naturally reproduce here. We help them with these techniques. With hormonal stimulation in females and males to promote the release of eggs and sperm respectively. No, so after the release, we can either perform in vitro reproduction, bathing the eggs with the sperm, or freeze the sperm to use it in the future as conservation tool. We are still developing the techniques, and it's not easy as it sounds. We managed to have it with this species. We are learning for other species, so we are on the way with that research, so we can protect the extinction of the frogs. はい、それではですね、皆さんから、
いくつか、ウシガエルとか、ヒキガエル、カエルぐらいということで、言われたんですが、実は、先ほどね、画面にドーンと大きく出てましたね。実はあれは、ブロンベルグヒキガエルという名前のカエルでして、この種より大きいのは、先ほど、そう、サイラさんがゴライアスガエルと書いてくださったんですが、このゴライアスガエルの次に大きなのが、このブロンベルグヒガエルというカエルなんですね。で、この種がエクアドルでは最大のカエルになっておりまして、そして私たちにとってはとても大切な存在です。なぜなら私たちはこの種を使って重要な研究を行ってきたからです。私たちは両生類の生殖補助医療技術に関する知識を深めておりまして、今ご覧いただいている個体は私たちにとって、最初の体外受精ベイビーなんですね。で、カエルの体外受精というのは驚かれる方多いかもしれないんですが、実際に実験室で自然繁殖がなかなか難しかった時に、こういった技術が使われています。メスとオスのそれぞれにホルモン刺激を与えて、卵子と精子の放出を促すという技術です。放出後は体外受精を行って、卵子を精子と一緒にするか、あるいは将来使えるように凍結保存をして、保存しておくことができます。私たちはまだこの技術を開発中の状態ですけれども、この口で言うのはですね、非常にその凍結保存とか、体外受精と口にで言うのは大変簡単なんですが、その開発は非常に難しく、まだまだ発展途上にあります。So the next question is, have you wondered what these giants eat? はい。では次に皆さんにお伺いしたいのは、この大きなカエル、一体何を食べるのでしょうか？ So with the size, it could eat a mice. It has the size for it, but it prefers bugs. So it really likes invertebrates, like most of the amphibians. So we feed our frogs bugs, insects, right? Because we have a huge variety of frogs. I'm going to show you what is it that we feed them. How do we prepare? Okay. So Oh, they're no. jumping. One of the persons said that maybe they eat bird. They eat what? They eat bird or fish or insect. Yeah, so we feed them insects. Okay. So let me translate that. はい。鳥かなとか、丸茂さんが書いてくださってますね。それから、たかしさんが虫、魚ということでね、いろいろとご意見が出揃いましたけれども、正解は何でしょう。ですね、よくネズミとか他のカエルを食べますかということを聞かれるそうなんですが、それもね、この大きな体のサイズだったらできそうなんですが、しかし、違うんですね。実はほとんどの両生類と同じように昆虫や無脊椎動物を、食べる。というふうに言われています。そして他のですね、脊椎動物を食べる両生類というのも少しはおりますけれども、しかしこの美しく大きなカエルはですね、脊椎動物があまり好きではありません。実は、彼らが好んで食べるのはミミズなんですね。はい。So are you going to show the video of the eat? In a minute. Okay. So this is the other part of we need to feed the frogs, right? We have 70 species more or less here in Wikiri, and we have frogs of all sizes. So I show you the cricket. We also feed them. I don't know if you're going to be able to see them. These are baby spiders. I don't know if you can. Maybe I think that you can stop sharing the screen. Then we can see Sharing you the screen. bigger, and I will turn off my video so that they can see you all. So can you show it again? Oh, wait. What's that? They're baby spiders. Can you see them? They're very, very Oh, little. so this is also the frog eat? Yes.
because depending on the size of the frog, we have to feed them different insects, right? They have to fit the throat of the frog. So we feed them So these baby spiders. Yeah, can I translate that? はい、Yes. 先ほどですね、ダニエラさんがこう手に持って、見せて、そうですね。ダニエラさんが手に持って見せてくれたものがありました。あれは、雲の赤ちゃんです。is that cricket? Yes. はい。今手に持ってらっしゃるのはコオロギですね。これは、カエルの大きさによって、カエルの食道の太さによって、どんな虫をあげるのかを決めているそうです。So any other thing that you want to show as a food? さあ、そして他にも Yes, ね、 I have 食べるの this, and here in Wikiri, it's an opportunity that you have to, Oh, the cockroach? yeah, look how beautiful it is. Yeah, that's very big. And then the frog eat that size of the cockroach too? Yes, that's the Yeah. only frog that we can feed this to because Wow. it's big. 今見ていただいているのはゴキブリですね。あんなに大きいゴキブリも食べるカエルがいるそうです。And here we have some larvas. What? What's that? Larva. はい。これ幼虫ですね。はい。So they are the babies of this. はい。さあ、ということで。Is that a wood rice? No. It's kind of a beetle. Okay. はい。ちょっと何かはわからないんですが、甲殻の動物ですね。虫ですね。はい。それの、幼虫もあげていますということです。And many, many more. So we have flies, the fruit flies. はい。これはショウジョウバエですね。So in Wikiri, we're going to see now a station where people can actually put their hands into the bugs and get to know them, right? Because bugs are going to be more and more part of our food, right? It's more sustainable, right, to breed these bugs in terms of space, in terms of resources, right, like water. And so it's you can see in the graphic a comparison of how many of these resources you need to use for cattle, for chicken, and for crickets, for example. So はい。ここに見せているのはですね、牛と鶏とそれからコオロギの絵がありますね。で、それぞれに、どれぐらいお水が必要ですかとか、どれぐらいの広さが必要ですかとかっていうことの、必要な素材が書いてあるわけですね。で、この、ウィキリでは、それぞれの、カエルたちにですね、食べてもらうご飯、これは自分たちで、育てて、用意して、持続可能な飼育ができるような状況にしています。そしてこうやってね、わかりやすく、こんな感じでお客様に示しています。Yes? yeah. Are you okay? Sorry. Okay, there it is. So this is our station, and this is the frog's chef. We have the personal chef for the frogs, and he prepares the food for them. So these are baby crickets that he's showing. Wow. If you see them, they are baby crickets. They're perfect small crickets. Okay. This is the king worm that is going to become a beetle. This is where you're going to see the giant frog eat. They become in this beautiful beetle that we already see. Oh, I see.
Mm-hmm. And the lovely and beautiful cockroaches that I already showed you. So. Okay, so that's a cockroach. So they don't fly? They don't fly. Oh, I see. Yeah. Mm-hmm. That's the male, even though it has Oh, wings. yeah. They don't fly. Okay. Also, don't Okay, so now we're going to see the. Okay, you want to translate first? Can you stop the video and let me, can you, yeah. ですね。はい。この動画ちょっと見ていただきまして、一番最初に出てきたのが、コオロギの赤ちゃんです。この黒いやつですね。このちっちゃいやつ。はい。Okay, you can go. はい。こちら。こちらが、おほーはい。黒いのがコオロギの赤ちゃん。ちょっとビデオが大変なことになっております。はい。Yeah, vamos a ver. これからキッチンをね、見ていきます。はい、こちら、コオロギの赤ちゃんです。そしてこちらはね、わらじ虫の幼虫とその成虫ですね。そしてこちらがゴキブリ。ということで、オスとメスがいたのが見えたと思います。Okay, so are you going to show that the frog will eat? Yeah, now the frog is going to eat. はい、それではですね、皆さんにどうやって虫を食べるのか。Can you show again? Show again. はい。おー。はい。さあ、ここからですからね、ちょっとよーく見ててくださいね。はい。食べますよ。So quick. So when they eat, why they close their eyes? This happens in a second. So because this is a slow motion, so Yeah, but you know, I don't know. It's very interesting. They close the eye and then just turn out. Yeah, but it's just like it's very fast. Yeah, this is I know. Maybe we never know. It's kind of a magic. Yeah. Where the ear going? Yeah. Oh yeah, our the audience also say that, oh, I didn't know that they close their eye when they eat. Yeah. Is it normal or only this individual did, or is it normal when they close the eyes? Se están preguntando si es que ¿por qué cierran los ojos cuando comen? So they tell me that it helps them put the bug into the stomach because they need to take it almost. So it goes very squeeze them. So so it helps them like quick put the food inside. Okay. はい。りょうさんからも目を閉じるんですねというコメントいただいてますけれども、なんで閉じるんですか？みんな、どのカエルも閉じるんですかということを聞いたところ、この一気に舌を内側に体の内側に戻さないといけないので、体をプッとするときに、おそらく一緒に目が閉じちゃうんじゃないかということでした。はい。さあ、ということで、Okay, so can you, is that Kermit?The Sesame Street? Yeah. So the question is, how do frogs communicate? That's the next question that we have here in Wikiri, right? So how do frogs do in Japan? You mean because here because here in the school they say like, oh, frogs make quack. And in some places it makes like rabbit. I don't know how they do it in Japan. In Japan, we say like kero kero or gero gero or something like that. That's how we describe. Okay.
そうです。Yeah, because it's different in every place, right? 日本 So カエルの鳴く声はケロケロとかゲロゲロですよね。はい。get it. I just asked the people that if I was wrong. はい。 It's lovely. So, okay, so we're going to hear some frogs now. Can you hear it? No, No. I cannot hear anything. Maybe before you sharing the screen, did you hit that share the sound too? I cannot hear anything. So maybe you stop sharing the screen, and then when you share the screen, I don't know how can I say it. When you share the screen, you can go to the detail and then computer audio. Yeah. Yeah, and then hit the computer audio on, then we can hear what you have. I hope. Yes. So They sound like birds. yeah, they have very I different. never Some heard of them look like birds, right? Yeah. So every species has its own sound. I told you we have 665 species of frogs in Ecuador. Just imagine the concert of these 600 Wow. sounds, right? Different sounds. Amazing. So the sounds that we just heard are from here, from Quito. So now we're going to hear them in nature all together at the concert they did. What? Oh, do you want me to translate first until here? Yeah. Okay. はい。ですね、先ほどいろいろと、聞いていただいたと思うんですけれども、鳥の声のように聞こえたカエルも非常に多かったと思うんですね。で、エクアドルには先ほども申しましたように、600種以上、665種でしたっけ？はい、の、カエルがおりますので、それぞれのカエルがそれぞれに独自の鳴き方、鳴き声を持っています。ですので、みんなが一斉に鳴くとですね、まるでオーケストラを奏でられているようなですね、全然違う声の音がたくさん聞こえてくるんですね。Okay, so are you going to show the Quito? So that was Quito before. It sounds like that. Used to sound like that. はい、今聞いていただいたのが、いろいろな川の近くの声なんですけれども、高音で鳴いていたのがキトロケットガエルというカエルの声です。
Okay, so as I told you, like we are a research facility and we have this conservation ex situ, meaning in the laboratories, in the reproductive laboratories. And here we're going to get into one that it's open to the public. So we are going to see poison frogs. Okay. Poison dart frog, you mean? We're going to see many species of poison frogs. Okay. はい。ですね、ここの今画像で見ていただいたセンターはですね、一般にも公開されているんですが、研究棟です。で、そこではですね、いろいろなヨドクガエルが、飼育されています。Okay, so which one is the first one? Tapara? Tapara? What's the scientific name? La científica name de la tapara. Tapara? Alobate záparo. Loba. Well, can you say that again? Alobate záparo. Is that on your list too? Yeah, it should be, yes. Alobate Sapporo. Ah! Yeah, Alobate Sapporo. In Japanese, is サングワンヤドクガエルです。はい。こちら、サングワンヤドクガエルです。はい。Okay. This is the Anthony Epipedobates Anthony Isabel. はい。こちら、アンソニーヤドクガエルですね。Epipedobates Anthony? Uh-huh. Okay. Well, but its color and shape is different with Because it has the tadpoles on the back. So this is a male, and with the eggs become tadpoles, they climb to the back of the male, and he carries the tadpoles around until they are ready to be released into the release. はい。このカエルですね、背中になんか茶色い、丸いものがいろいろ乗ってると思うんです。これ実は、赤ちゃんですね。赤ちゃん、ちゃんとですね、その池にたどり着けるまでこうやって背負ってですね、子供を安全な場所まで運んでいきます。Is that male? That's a male. Yes, the male carries the tadpoles on the back. Okay. はい、オスですね。さあ、オスが卵塊を背負っていたということです。Okay? And which one is? Epipedobates tricolor. はい、こちら、ミイロヤドクガエルというカエルです。Is this same one? This is Orfaga sylvatica. Orfaga? はい。こちらはシルバティカスヤドクガエルです。So depending on the species, the paternal, it's different, right? The care that they have of the eggs and the tadpoles. There are frogs as the giant frogs. They lay the eggs, and that's it. Survives to survive. They don't care. Then we have the crystal frog, for example. The male take care of the eggs, like that anything happens to them. Then we have the Anthony that carries the tadpoles. We have also marsupial frogs. And there are other frogs that just leave the eggs on the leaves and they don't care about them. But it's just different ways of breeding and parental care, right? They are not bad parents. Okay. はい、先ほどのですね、アンソニーヤドクガエルというそのオスがですね、この子供たちを背中に乗せて、さらに成長できるように、安全な、その水場プールですね、を見つけるまで、そのオスが背負って世話をするというカエルもいますけれども、この多くのヤドクガエルにこうした子育てをするカエル
というですね、子育てをするということが知られてはいるんですが、しかし一方でですね、アマガエルの仲間の、デンドロファスサラヤキエキュエンシスとかですとか、それからアテロファススパレリなどはですね、親が、世話をしません。葉っぱですとか、水中に卵を産んで、子供そのままにしておくわけですね。だからといって、この親たちが悪い親というわけではなくて、繁殖戦略が、違うということですね。ですので、卵が生体まで確実に生き残る、個体がいるように、より多くの卵を産むという戦略をとっています。Okay. So these are day frogs. They are awake during the day. Now these are tree frogs. They are night frogs. Okay. はい、現在見ていただいたのは、昼間動くカエルでした。今度は夜動く、木の上で暮らすカエルたちを見ていきたいと思います。Okay, so this one is Calimedusa ecuatoriana. Okay, hold on. Colimedusa ecuatoriana? Okay, はい。これ、手づかみ猫目ガエルというカエルです。This is Cruciola craspedopus. And that one we're going to, I have it here. Okay. はい。こちら、ケンランフリンジアマガエルです。So if you can see it. Can you stop sharing the screen? Okay. So wow, see, that's big. It's big and it looks like a leaf, right? Oh, climbing. Can you show the face? Yes. Wow. So it's very it's very, the hand size of you. It looks like a leaf, right? You see, yeah, it is. It has this, and it looks like a sick leaf, right? It's not a healthy leaf. So it guarantees that they don't get eaten either by the animals that eat frogs or the ones that eat leaves. Right? Okay. So let me translate that. はい、今ですね、手に持ってらっしゃいますけれども、葉っぱを持っているかのように見えますよね。そして、ブツブツの白いのがあって、実はこのカエルは、なんて言うんでしょう、病気になった葉っぱを、カモフラージュしているカエルなんですね。なので、その葉っぱを他の動物が食べないように、わざとあえてちょっと具合の悪い葉っぱを演じているというカモフラージュをしているんですね。Okay, so they have very yellow yellow legs, right? Oh, yeah. Wow, very long hind legs. Oh, and very big fingers. Wow. Can you make your hands closer to the camera? yeah. Yeah, one of our audience said that, oh, it's very friendly. Yeah, it's a very cool frog. It's very zen. And then they don't bite you? No, they don't. When it gets in danger, what it does is it releases toxin through the looks like it's been, but it's a toxic that it releases when it thinks it's in danger. Oh, so are you okay if they get the toxin out? Yeah, it's fine. Oh, okay. So are you trying to training with this individual? No. For the educational purpose? No. We take it out with the visitors so they can see it up close because
Uh-huh. It's such an amazing frog. So Uh-huh. this frog gets used to us, but it's not like trained, but it is used Uh-huh. to be like Okay. I see. touched. はい。 It's a very cool frog. Yes, yes, Uh-huh. yes. Oh, our visitor said that he has a very cute, hands. Thank you. And then also one of them asked, is there the nickname of this individual? Rana de hoja amazónica. So it's the Amazon leaf frog. No, I mean that the nickname of the frogs, like they have the name for this individual? No, we don't name No. the frogs here. No. Some of one of the guides put a name in one of the giant frogs. Uh-huh, I see. But it didn't Not this stick. one. So Okay. no one. はい。はい。ですね、大きなカエルには一頭名前がついているのがあるんですが、このカエルとか他のカエルには相性はついていないということですね。はい。アンカンクさん、こんばんは。はい。ということですね。and then also, the people agree with you that this frog can see as a sick, sick leaf. Yeah. Yeah. Yeah, it looks like a sick leaf, right? With Yeah. fungus on it. It is. So no one doesn't want to eat him. Yeah. So is it male or female? No, you cannot distinguish it by watching it. This is a female. Okay, so how you can find it out? I don't know. Okay. It has they have I don't know how to say this, callos nupciales. Oh, this Uh-huh. thing, Uh-huh. it shows if it's female or male. So This black one? the black thing on the paw, Uh-huh. that's to hold the female. So the male Oh, so supposed to this is have a those. So male. I see. Okay, let me explain that. はい、今ですね、オスとメスの違いどうやって見るんですかということをお伺いしたんですが、今、矢印が示しているこの黒い部分ありますね。これは実はオスにしかない手の一部なんですけど、ここがあるとメスをがっちり掴むことができるらしいんですね。で、これがあるかないかでオス、メスを判断しているということです。Thank you. yeah, so you see, it goes back to sleep because it's the sleep time for this Sleeping? one. So, Oh, can you stop sharing the screen so that we can see? okay, sorry. はい、カエルはですね、so this one is active in the night. Yes. はい。ですね、この、カエル、今実は手の上でちょっと寝かけてしまったということで、なんでかというと、このカエルは夜、活発に動くカエルなので、これからお昼、もう今ね、太陽が上がりますので、これからがお休み時間なので、実は今もう手の上で眠っているそうです。はい、今ライトを当てていますね。そうすると寝ちゃうみたいですよ。OK。This is Sarayaku. Anything? Okay, so those we had the poison frogs, these are the tree frogs. Now we're going to see some more of the Atelopus. はい、それではアテロファスの、フキヤガマ族の仲間ですね、をもうちょっと見ていきましょう。Yes? What's this one? Atelopus valius. Various? どれだ？Various? Valius. Various. Valios. Atelophas, right? Sí.
あ、わかりました。はい。アテロパスバリオスはリオペスカドフキアガマというカエルです。These are 3 males. Uh-huh. But this looks very green color. But on my list, this frog is like yellow color. So their color can be changed. No, this one, the yellow one is another Otelopus. Ah, So but this is Otelopus Valios, and the Various, yellow right? one is Yeah. Otelopus de Limon. No. This one is Ateropus boreas, but what I have with the picture is a little bit yellowish more than this video one. So maybe this is just a difference of the color. They do vary the color a little bit. I see. はい。今ですね、ちょっと、画面上見ていただいているリオペスカドフキアガマは、緑色の色にドットがこう入っている感じなんですが、私の手元にある資料だともうちょっとこう黄色な色だったので、色変わるんですかということでしたが、ちょっとずつ色変わってくるような感じがするそうです。はい。OK。What's this species? What is this species? Oh, looks like I lost your voice. I cannot hear you. Oh no, what's wrong with you? Me there? Oh yes. Okay, sorry. Okay. Yes. This is Otelopus de Limon. Okay, which one? Atelopus. Deriman? Uh-huh. Ate. Is that on a list too? Wampukrum, maybe? What? Oh, this is the one that Atelophus sp, the princess of no. This is under the process of description? No. ですね、これはヒキガエル科フキアガマ属の仲間ということですいません。ちょっと和名が見つかりません。Okay. We don't have a name in Japanese. No, yeah, probably it's endemic. Yeah. Mm-hmm. This is another Otelopus. I think this one is not on the list that I show you, sorry. And this one... Yes. Sorry, the one before was the Riobamba? No, this is also an Otelopus. Oh, really? Okay. はい、これも、アマガエルの一種ですかね。はい。Okay. And this is Atelopus longirostris. We're not going to see the longirostris, like the face, but we can see it's putting the eggs. Yeah. And this is also endemic. So. はい。これもですね、エクアドルでしか見ることのできないカエルなんですが、今ちょうど産卵中のところのシーンの動画を見ていただいているかと思います。Okay, so now we're going to tell you a little story about another Atelopus, the Atelopus ignensis. はい、では次ですね、こちら、ヒキガエル科フキアガマ属の仲間であります、アテロファス・イグネンシスの、お話をちょっとしていきたいと思います。So this was a very, very common frog in Ecuador. We have these drawings from the 16th, 17th, 18th century.
right? So there were many of them, millions of them. And this frog was considered extinct for 28, almost 30 years. So in 2016, a small population was rediscovered in a remote location in the Ecuador Andes for a kid, David Jailaka. It's the kid that found this frog after being considered extinct for 30 years. Here we can see it in the wild when it was very common. So do I better to translate until now? はい。それではですね、次にちょっとアテロファセイグネセンスの話をするという話をしたんですが、このカエル実は1970年、80年代はとってもよくそこぐらいまではですね、非常によくエクアドルで見ることができた種でした。ただですね、その後30年近く野生下で見つけることができなかったので、かつては絶滅したというふうに考えられていたんですが、2016年にエクアドルにありますアンデス山脈のですね、人里離れた場所で小さな個体群がですね、発見されました。これがですね、デイビッド・ジャイラカさんという方の記事に書かれています。So since the declaration of extinction, an emergency conservation actions were activated, including the development of a ex situ, like out of nature colony to maintain a backup population under human care. This is the chytrid fungus that was the main reason for the extinction of this frog. So this is the kid that found it. You're looking at it right now. So do I better to translate until now? Okay. So, ですね。で、その見つかって以来なんですけれども、人間の管理下で保健個体群、つまり野生下に対して寄与するための個体群ですね、を維持するために、人工飼育の個体群が作られるといったですね、緊急な、保全活動というのが開始されました。So, you said chytrid fungus? So, what kind? Yeah. The frog can be the white and then they can be dead, right? はい、そしてですね、このカエルなんですけど、実は日本でも、もう結構10年以上前ですかね、ツボカビ症という、症状が、かなり大きく取り上げられたことがあったんですが、実はこのカエルにもこの影響が出ているということが明らかになっています。You can continue. So this is we're going to see is a very remote location where they find it after a while. So in 2016, they start asking like people to look for it just in case, right? And this is the professor that started this search and the kid that found the frog again. That's where you're looking at now. I see. So these children found this frog. After being considered extinct 28 years. Wow. はい、先ほどからですね、画面上にお子さんたちが映っているかと思うんですが、実はこのアテロファスイグネセンスを見つけたのは、こちらのお子さんたちですね、絶滅したと思われてから28年経って、見つけたのがお子さんたちです。そして、今お隣に、お年を召した方映っておりましたけれども、こちらが、大学の教授でございまして、こちらの方々が、そのカエルの保護に取り組んでいらっしゃるですね。So we brought, this was a big news all around the world, right? Because it was a frog that was found after many years of believed extinct. And we managed to breed that here in the laboratories. So here we can see this, the news around the world of this little frog that happens.
はい。ということでね、非常に長い間絶滅したと思われていたカエルが生きていたということが分かって国中で大ニュースになりました。そして、そのカエルをこちらのウィキリの実験室でも、繁殖をしています。You can go ahead. So we are studying these frog here in the laboratories. We are reproducing it here. We are treating the chytrid fungus here also. And again, the dream is to take it back to nature. That's what we're working here. So there is a population in nature right now, and we have a conservation and educational program with that community, and they are taking care of the frog in the wild at the same time that we are breeding this frog here in the laboratory so we can have a backup plan in case something happened to it again, so we don't lose it again. はい。ということで、もちろん、実験室でも繁殖に成功していますし、それだけではなくて、地域社会においてですね、このカエルが野生下で、私たち人間と共存していくということが、できなくてはいけませんので、その地域の皆様に保全教育の機会というものも、提供しつつ、なおかつ、その実験室での繁殖ということも、こうですね、2本のプログラムを走らせて、このカエルをもう二度と失わないように努力を重ねています。Yep. Yeah, okay, can you go to the terrarium? Oh, that's a tadpole? Yeah. Mm-hmm. So these are the result of your breeding. そして今見ていただいているのが、この実験室で繁殖に成功した結果得られたカエルですね。So they are very small. Yeah. See, yeah, they're like Like 5 like centimeter? my finger. あは。Uh-huh. はい。本当にね、指の長さぐらいしかない、とっても小さなカエルだそうです。So continuing with the tour, we have this big terrarium, the large terrarium that you see on the left of the screen, that one, is where we try to see in an uncontrolled condition if the frog can survive, right? So we feed them in the laboratories, but then we need to know if they are going to survive in a less controlled environment. So that's why we have this large terrarium where you can find the frog. And again, can you find the frog? はい、先ほどですね、画面の左側に大きなテラリウム、ガラス張りのですね、大きな飼育場所が、見えていたかと思うんですけれども、これはですね、その実験室で生まれたその飼育下で繁殖した個体が、温度の変化ですとか、それから病原菌がいる野生下にはいることもありますし、それから、ちゃんと野生下でご飯食べれるかなといったようなことをですね、その自然界の全くその人工的に制御されていない状況で、その個体が耐えることができるかというのを、検査するための大きな場所なんですね。ということで、施設の中でもう一度カエル見つけられますかということなんですね。とても小さなカエルです。はい。お客様からのご質問。サルゴリラチンパンジンさん、施設の植栽が素晴らしいですね。なるほど、確かに。So our audience said the comment, and then they said that the vegetation of your facility is so great. Thank you. The plants. So we hope you can come and visit us. It's Oh, okay. はい。it's ぜひね、皆さんも、ここの、ウィキリサポパルケにぜひ皆さんいらしてください。ということでね、もし、エクアドルに行く機会のある方は、ぜひ、ウィキリサポパルケ行っていただきたいなと思います。はい。Oh, and then the audience also say that it is impossible to find a frog. yeah. So here you can see it.
So that's one of the reasons also that it's hard to know if the frog is actually extinct or not, because you have to actively go and search for it in all the territory known for the frog. So that's why this happened, right? And there you can see it. These are videos taken in the terrarium, so you can see it. It's there. So we're having good results with this. So every day your keepers count that how many frogs are there exist? Not every day, but sometimes. Once every month, maybe. Okay. And then we have a vet here. So we have a frog vet, and she takes care of the frogs and treats them with the fungus and treats with the parasites and treats them with the diseases that the frogs naturally have. I see. はい、先ほどね、大きなテラリウムの中で、撮影したのが今、画面上に映っているいろいろな動画なんですけれども、こんな風にとても小さなカエルだからこそ、野生下においては本当にカエルが存在しているのか、絶滅しているのかというのを見分けるのとても難しいんですね。カエルを探すということがとても難しいので、このテラリウムの中もですね、月に1回ぐらいは、ちゃんと数いるかなと因数管理をもちろんするんですけれども、それ以外に、例えば、カエルが寄生虫が、いないかなとか、あとそれから何かカビが生えていないかなとか、何かこう炎症ができていないかなとかいうことをちゃんと糸々ですね、カエルをチェックしている方がいらっしゃるので、そういう方がきちんとカエルの個体の識別もされているということですね。Okay, so we've seen very, very, very small part of this huge diversity that we have in Ecuador. Here you can see this is also part of Wikiri Sapo Parque. And I hope you can come and visit us sometime. And if you have any questions about we've seen, we are happy to answer. はい。ということで、とても短い時間ですだけれども、ウィキリサポパルケの、それぞれのダイジェストですね、ギュッと皆さんに今日ご覧いただきました。ぜひ、エクアドルにお越しの際は、こちらのウィキリサポパルケにも訪れていただければと思います。以上でですね、私たちからのお話は終了になりますので、皆様ご質問等ありましたら、ぜひ、チャット欄からお寄せください。ということなんですが、ポヨチさんから札幌丸山動物園の爬虫両生類館の植栽を見たとき以上の感動ですね。やはり自然の環境にいかに近づけることができるのか大切なんでしょうねということで。One of our audience wrote that your plantation, the vegetations are so great, and then this person moved a lot. Their heart moved a lot because they are so beautiful. So, and then also it is very important to make the environment as how they are in the wild. So it's also good for the frogs. Yeah, that's one of the big challenges, right? To copy the conditions of temperature, of humidity, of the vegetation, the food. We have to copy everything here. So and for each species that we have, and again we have 70. So that's the challenge, right? So they can grow up happy frogs. Yeah. はい、ポヨさんがおっしゃるように、やはりその自然の環境にいかに近づけるかということなんですが、やはり気温や湿度、それからどんな植物が生えていて、どんなものを食べているのかという、そういったこと、自然のものをそのままコピーして、その環境を作っていくというのが、とても大切なのじゃないかということですね。
はい、それから、サルゴリラ、チンパンジーさん、たくさんの拍手ありがとうございます。そして、マルモさん、日本でもツチガエルの新種が昔ツチガエルと命名されて、横浜市繁殖センターと横浜の動物園が協力して域外保全していて、飼育繁殖した昔ツチガエルを野生下に再導入しています。そう、いろんなね、ところで、実はあんまり知られてなくてもいろいろとされているところありますのでね、海外だけではなく日本の動物園、水族館もいろいろな、動物の保全をね、実際にしているかと思います。So one of the audience explained that, we also have one of the frog species in Japan, and then one of the zoo tried to reintroduce the frog in Japan. So not only, Wikiri, but also one of the Japanese zoo also doing that. So this person introduced that. And then, okay, so also got the question about the chytrid fungus. So is it still the problem for the frogs in Ecuador? Do you have any, the countermeasure for the chytrid fungus? Some frogs have developed resistance, so they can they can cure themselves of fungus. So, but is still a problem in the wild. So do you have any countermeasures? So do you have anything that you do to protect the frogs from the chytrid fungus? So in the laboratories, yes, we have we have a lot of protocols to avoid the fungus to get into the laboratories. But we do have in the exhibition another station where we have fungus and the frogs are fine. So the vet keeps an eye on them, but they are resistant. They don't. I see. So. はい、ですね、恵美子新藤さんから、ツバカビ症は以前かなりニュースにもなっていました。そうですね。で、エクアドルでも問題なのでしょうか、何か対策をしているのでしょうかということなんですが、もちろん、いくつかの種のですね、カエルにはそういったものに対する、なんていうんですか、抵抗性を持つものも出てきました。ただし、エクアドルのカエルの大多数においては、まだこれは非常に大きな問題になっているということで、もちろんそのですね、実験室の方では、あらゆる形でのツボカビ対策もしていますし、またあるところの場所においてはですね、それに抵抗があるのではないかというふうに言われているところもありまして、でも、そこでも、どのような症状が出ているかというのを、きちんと、確認をしているということでした。はい。それから、ぽよちさんから、めっちゃ早朝からの貴重なお話ありがとうございます。この後少しゆっくりブレイクできるのでしょうかということで。So one of the audience worry about you because you wake up so early and work from the early morning. So after this live streaming, do you still, can you have some time to have a break? Yeah. I'm not working today after this. I have time to. You see, the sun is up now. We started very early now. The sun is up. No, but yeah. Thank you. It's and also like working here. It's very fun. So it's fine to be here. Yeah. はい。ということでね、ぽやつさんから、ありがとうございますということで、この後ね、ちょっとはお休みしてから、お仕事をするということなので、はい、ゆっくりしていただけるそうです。はい。それから、サイラさんからですね。Oh, this person give you the comment in English. Thank you for the wonderful live broadcast from early morning. And then also on your website, is there any way that we can enjoy the frog voices? So is there any place that we can listen to the the sounds of the frogs? There, in the website of Centro Jambatu, the Okay. Centro Jambatu's website. Okay. Can you put the can you put that on a chat? The Yeah. URL on a chat. So then www.centrojambatu. はい。ですね、ホームページに紹介になったようなカエルの鳴き声を聞ける方法はありますかと、サイラさんから、
ご質問いただいたんですが、今ですね、あるよということで、ちょっと URL 書いてくださっているので、ちょっとお待ちください。はい。Okay, thank you. I got it. はい。ですね、URL 今、チャットウィンドウの方に貼りました。こちらからね、見れるそうなんですが、Is this Spanish or English? Spanish, Okay. anfibiosecuador.es. Okay. Ajá. はい。That's the website. ただね、このウェブサイト、スペイン語で書いてあるので、頑張って、その声が聞けるところまでちょっとたどり着いていただければと思います。はい。それから、マリケイさんからもご質問いただいています。ありがとうございます。アクアドルでは、カエルなどの両生類の人気は高いのですか？子供たちが絶滅したと思われていたカエルを見つけたそうですが、保全に対する市民の意識も高いのでしょうか？なるほど。はい。ちょっと伺ってみましょう。So, we got a question. So in your country, many people love frog and reptiles? I think it's growing Okay. because there was a time that people had more contact with tadpoles, especially in frogs. Okay. But now they are not, some of them are not like near, people don't have access to frogs as much. So a lot of them don't know about this huge diversity. They just know about the frogs in the region. Uh-huh. So I think that's part of our work, and that's why we make Wikiri Sapo Parque. So people get to know them, and more they are caring and loving about them. We don't have as big as market for pets, as like for frogs and reptiles as pet, but it's growing. So, is it legal to keep the frogs, like poison dart frogs, as a pet in Ecuador? It depends when you get them, but if you get them from us, yes, because we have all the permissions and stuff. If you get them from nature, then it's not good. Like Yeah, go there and get a frog, it's you'll not be good. arrested. Yeah, but you can have them if you have Okay. if you take them from us, yes. Okay. はい。ですね、まず、マリケイさんからのご質問で、両生類の人気高いのですかということだったんですが、両生類に関してはまだまだ、発展途上にあるということなんですね。一般にですね、地域社会の人々というのは、あまりカエルと接点がない。ですので、カエルに様々な多様性があるということであったり、それからエクアドルにはこんなにもその固有種というエクアドルにしか存在していないカエルがたくさんいるということもご存じない方がまだまだ多いということで、またそれからその両生類をペットとして、飼育するですとか、その両生類のペットマーケットですとか、そういったところもまだ未開拓なところがあるわけですね。でもちろん野生からそのカエルを取ってきちゃうというのはあんまり良くないことですし、もしかしたら逮捕されたりね、する法的なことに関わる場合もあります。ですので、ウィキリサポパルケではですね、保全の目的として、この来園者の方に、カエルを飼育していただいたりとか、そういうこともされているそうですので、このウィキリサポパルケから、カエルを、入手して、お家でカエルを飼育していくということは、許可されているということなので、ウィキリサポパルケは、保全のためにですね、許可を得て、そういったカエルをいろいろな方に普及啓発していくということをされているということですね。はい、ありがとうございます。それから、保全に対する市民の意識も高いのでしょうかというご質問ですね。So, for the general public, people aware of the conservation in Ecuador? Sorry? Oh, so people in Ecuador have the awareness and then public awareness. How do you say? Like, people in Ecuador have the, think about the conservation
Like, it's not easy to make the general public to understand the conservation and have more feeling about the conservation in their daily life. So how do you think about in Ecuador? Because, you told us that the children found the species, right? So in this case, maybe people care about the wildlife or biodiversity. I think there are some people that care about it a lot. So we have a lot of organizations that are fighting against mining, for example, in their territories. We have a lot of indigenous communities that are protecting their forests and their environments and fighting actively for that. So there is a group of people that are very engaged in that, in conservation. And then, like recently, we had a general voting against mining in certain areas of Ecuador, and the general public voted in favor of the prohibition of mining, so against mining. So mining for what? They try to find something? Mining projects, like they go into an area and extract the copper, gold, and I see. So in your country, you can find those underground. yes. Uh-huh. So the mining companies come and they destroy the areas where they work, right? Because they need to take everything away so they can extract the minerals from the earth. So we have these popular votes, and the majority of Ecuadorians vote against mining. So that tells us that it's I think the understanding of our mega diversity is growing also, that that is where we have to put our effort on, like to take care of our diversity. But we also have a group of the population that don't care as much, and then they think that mining is very good because it gives a lot of money to the country. So there is a debate here. Yeah. I see. はい。ですね、市民の方の保全意識高いんでしょうかというご質問をマリケさんからいただいたんですけれども、中にはそういう方もいらっしゃいます。でも保全に対して寄与していらっしゃる方、あるいはそういったことへのご理解が深い方というのももちろんいらっしゃるんですけれども、ただ、市民全員がそうというわけではもちろんありません。例えばですね、なんていうんですか、発掘をして、地面の下から、金とかですね、いろいろ銅とか、そういった、ものを、採掘する会社さんが、採掘場を作ろうとして、それに対して、多くの市民が反対をして、その採掘会社さんに来ないでくださいというふうに言ったという例がありました。なんで反対をしたのかというと、その会社さんが来るとですね、そこの地の自然が、もうボコボコに壊されてしまうからなんですね。で、こういったことが、きっかけとなって、もっと今はメガダイバーシティについて人々の理解が進んでいるんじゃないかというところはありますが、ただ、まだまだ、全くですね、そういったことに無頓着な方もいらっしゃるので、それがやはりこれからもウィキリ、サポパルケがもっと努力を重ねていかなければいけない点なのではということですね。それから、先ほど言った発掘をすると、やっぱりお金になるものが出てきますよね。発掘すると、より国が儲かるということで、国がもっと豊かになるために、そういった発掘が必要だという方も、これは別に多様性を否定するということではなく、そういったビジネスの観点からですね、そういったことを推進される方ももちろんいらっしゃるので、まだまだその国として全体が、そういった生物多様性を支持するという状態ではないんですけれども、これからもそのイキリサポパキルケとしてはいろいろな形でそういった人々への普及啓発を進めていきたいということですね。はい、それから、
堂島大輔さんからもご質問いただいております。ありがとうございます。カエルは産卵と普段の生活上が離れている種も多かったりしますが、環境改善による分断化による、生息地消失もあったりしそうですね。カエルの生活感についてはよく知られているのでしょうか？ライフサイクルが未知の種も多かったりするのでしょうか？So we got a question about the frogs. So some of the frogs, like, they stay during the tadpoles, they stay in a pool. And then when they become a frog, they go into the trees or any other places. So in this case, if there is some frogs that you don't understand their life cycles or, how do you say, like a milestone, um, the cycles that they have in their life. So do you have any frogs that you still don't know what's happened in their life? About from the 655, yes, for sure. There are some that we have little information on. But all the species that we have here, of course, we've managed, and we have all the information about the cycle and how to grow them, because some species put their eggs on water, some species put the eggs on leaves, some species have different ways of feed the eggs and the tadpoles with other tadpoles. So for every species is a challenge to know and for us to breed them, right? And but from all the species that we have, and we keep discovering new species. Like there are an estimate that probably we have around 1,000 of species of frogs that we still don't know about. So we have more information on some species and less information in other species. So 1,000 species in Ecuador only? So you mean that you might have totally 1,600 over species? Wow. Sorry? So you mean that you might have more than 1,500 species in Ecuador? Because, you cannot find it yet. Yeah, Wow, probably that's more than the 665 that we. That's a very dreaming country, right? はい。堂島大輔さんからのご質問で、ライフサイクルが未知の種も多かったりするのでしょうかということなんですが、エクアドルには最初から申し上げているように665種の固有種、エクアドルにしか住んでいないカエルがいます。で、もちろんですね、この、ウィキリサポパルケで飼育しているものについては分かっているんですけれども、中にはその665種の中ではまだ未知のものもあるわけですね。で、今は665種見つかっているんですけど、おそらくですよ、ダニエラさんがおっしゃるには、1000種は見つかってない種がまだエクアドルにいるんじゃないかと言われているということなので、相当数のカエルがまだ見つかっていない可能性があります。そしてそのカエルについてはもちろんライフサイクルも分かっていません。ということでね、まだまだ、新しい種がこれからも発見されていくんじゃないかなということですね。はい。ですね。そして、たくさん質問ありがとうございます。マルモさんからいただきました。ペット産業は問題が大きすぎますね。非常に基本的な質問なのですが、カエルの生態系における役割というか、機能を教えてください。これはとても素晴らしいご質問ですね。ありがとうございます。So we got the question. That's a very basic stuff, but this person would like to know the role of the frog in the biodiversity. What is the function and what is the role of the frog? Well, frogs are bioindicators. So we can measure the healthiness of the environment based on if we have frogs or not. They are very delicate in with the water and air pollution. So they are that. They control the plagues. So we have they control the population of insects as well.
Mm-hmm. And there is this beautifulness that they put in nature, right? They are a boom of colors and sounds, and they are, yeah, they are amazing creatures. So it's Okay. So they're like they are keystone species of the Ecuador. yeah, and sorry, just before I answer that, and there Uh-huh. is a huge potential Mm-hmm. of medicine in the Oh. toxicity of the skin. So there is this epibatidin toxin that was discovered in the 70s from an Ecuadorian frog, the Anthony that we saw carrying the tadpoles. And this toxin is 200 more potent of that morphine, and Oh. it doesn't have the dependency that the morphine has, for example. So there are a huge potential in medicine in the toxins of the frogs that we Mhm. need to put more effort in studying, right? Yeah, but we don't need to kill the frogs, right? No, Even no, no. no, you just massage them and then take the toxin out. No, no, you don't need to kill them. Oh, okay, I see, I see. Mhm. はい。ですね、マルモさんから、カエルの生態系における役割と機能を教えてくださいということだったんですが、まず、そのカエルはですね、エクアドルにおいては、生物学的な指標になります。つまり、その環境が健康かどうかというのは、カエルがいるかいないかによって、知ることができます。カエルはですね、水質ですとか、それから空気の汚染、ですとか、そういったものにとても敏感なんですね。ですので、そういった、なんて言うんでしょうね、指標になるもの、コントロールというんですが、カエルをその指標として、この環境が一体どうなのかということを測る。ということにも、使うことができます。それから、これは、私たち人間にとってかもしれませんけれども、カエルというのは本当に自然の芸術であり、その姿、形、そして色、そして音声ですね。素晴らしい、様々な点において非常に素晴らしい特色を持っていますので、そういった点でも、その生態系における、役割というのはあるのではないかということです。それから私たち人間にとってなんですけれども、大きな可能性を秘めた、生物でもあります。それはどういった分野でかというと、薬学的な分野になるわけですね。先ほど、動画の中でお見せしたアンソニーヨドクガエルという背中にね、オタマジャクシを背負っていた、カエルおりましたけれども、アンソニーヤ毒ガエルの毒は、モルヒネの200倍の、強さがあるということでですね。ただし、これは別にカエルを殺す必要はありません。カエルを優しくマッサージすることによって、その毒を、抽出したりすることができます。ただ、それ毒のままではもちろん使えないので、いろいろと、分析をして開発をしていければ、もしかしたら、非常に少ない値で、モルヒネの何倍もの、役割をすることができるような薬品ができるかもしれない。ということで、そういった薬学的な可能性というものも秘めているのではということでした。はい、それからですね、マリケイさんからご回答ありがとうございますということで、豊かな多様性を持つエクアドルでは、エクアドルで今後ますます市民の保全への意識を向上することを願っていますということで、なるほどですね。So the person asked you about the public awareness question. This person said, "Thank you for your answer." And then because Ecuador has the full biodiversity, and then you have very good biodiversity. So I hope that the citizens' awareness for the conservation will be increasing more and more. Yeah. We hope that too. Yeah, Uh-huh. because yeah, Mm-hmm. that's what we are doing here, right? Yeah. Trying to make people understand the importance of our biodiversity. Oh yeah, and then also we got a comment that I forgot the name of the frog that you have on your hands. Maybe that frog is falling asleep right now, right? Is sleeping? Yes. Yeah.
So you already bring them back to the enclosure? Yeah, no, I have it around. You want to see it again? Yeah, it looks like maybe people want to see it. Yeah, I have it around. はい、ポヨチさんからね、先ほど、のカエルのお姉ちゃんはすっかりお眠なんでしょうねということで、はい、もう一回カエルをもしかしたら見せ、Can you show us? Yeah, it's coming. Is it wake up or still sleeping? It's awake now. Okay. はい、もう一度来ていただきました。今は起きているそうですが、はい。こんな感じで。Here's the leaf. Maybe don't bother me. はい。ということでね、もう少ししたらもう寝に帰るそうなので、はい。最後にぜひしっかり見せていただきたいと思います、ぽよちさん。Yeah, this is super cool because we don't have the frog like this color. Yeah. Oh, the person said that, oh, you don't need to wake up him. Well, he has to. It's part of his job. はい、ぽよちさん、これは彼の仕事の一環なんでね、起きてもらいましたということですね。So, good night, sleep tight, that person said. Okay. I'll put it back to sleep. はい。それから、マルモさんからスーパーチャットいただきました。Thank you so much for your great super chat, マルモさん。カエルが環境評価の指標にもなるのですね。カエルの存在は偉大ですね。大変貴重なお話をありがとうございました。とても勉強になりました。ということですね。So we got a super chat and then this person said that I didn't know that the frog can be the biological instigator. So it's very great that we have the frog in the world. And thank you so much for your great story. And then I learned a lot from you. Thank you so much. Yeah. Yeah, we are very happy to spread the world all over the other side of the world, right? Yeah, I think we are almost the other side of the earth. Thank you so much for the opportunity to tell about us also, so they My can know. pleasure. はい、ですね、マロモさんに対して、参加していただいてね、お話聞いていただいて本当にありがとうございますということで、本当に地球の裏側の方に、このエクアドルのね、お話ができたのとても嬉しいというふうにおっしゃっています。ということで、皆さん何か他にですね、ご質問とか、聞いてみたいとこと、せっかくね、このエクアドルとつながることあんまりないと思うので、ぜひ、皆さん、ここでしか聞けないことあると思いますので、ぜひ、聞いてみてください。チャットの方にね、書いていただければと思います。So, Daniela, I think that you want to talk about the donation and support of your work. Yeah, if someone wants to help us out, we are private, so we are doing this by ourselves, and everything helps if you can support the work that we do here. We have a PayPal. I'm going to write the information in the chat. So if someone wants to help us with that, we thank you. The frog help. Thanks. So do you have the website? Yeah, I'll put it in the chat right now. It's Sure. PayPal. はい。ですね、このウィキリサポパルケの話今日聞いていただいたんですが、ウィキリサポパルケ実はプライベートでやっていらっしゃるので、公的な資金が入っているわけではないんですね。なので、ぜひ、これらのカエルの保全にご協力したいなという方がいらっしゃいましたら、ぜひですね、ご寄付ですとか、いろいろな形でご支援をいただければということですね。Okay, so you want to put the PayPal account? はい、ですね、今、チャット欄の方に
流させていただいたんですが、ペイパルという仕組みを使って、こちらのウィキリサポパルケの活動を支援することができますので、もしペイパルで、ご送金とかお考えの場合には、こちらのアカウントをですね、ぜひ使っていただきたいと思います。サルゴリラチンパンジーさんからスーパーチャットをいただきました。Thank you so much for your great super chat, サルゴリラチンパンジーさん。はい、ありがとうございました。ということでですね、こちらこそご参加いただいてとても嬉しいです。ありがとうございます。はい、ポリさん、公的な機関ではありません。はい。ですので、皆さんのご支援で、このウィキサポパルケ成り立っている機関なんですね。ですので、ぜひ、もし、今日の話聞いて、このエクアドルのね、素敵な素晴らしいカエルたちの保全に、ぜひ協力したいなと思われた方は、もしよろしければ、ぜひご協力をいただければと思います。それから、このライブ配信の概要欄に、インスタグラムの方も載せています。こちらの方にはたくさんね、美しいお写真いっぱい載っていますので、ぜひ、こちらの方に見ていただければと思います。Oh, you got two accounts? Are they both same? It's because we have the Centro Jambato, which is the conservation. Oh, okay. That's what all the research and all the I see. reproduction happens. And then we have Wikiri, which is the educational project, but all Okay. the money goes to the same place. Okay. So it's はい。everything is for the conservation of the frogs, but I see. はい。ですね、先ほど載せたのが、ファンデーションジャンバトという、もので、今回 info@wikiri.com.ec というものを載せましたけれども、どちらも同じところに行って、もちろん保全や教育に使われるんですが、最初にお送りしたものは、研究とかですね、そういったものの、センター、最初にジャンバツセンターというところが、こちらの教育活動を支えていますというお話ししたと思うんですが、そちらのジャンバツセンターのアカウント、そして、2番目に送っているのが、今回皆さんにお話をしていただいているダニエラさんがいらっしゃる、この、ウィキリサポパルケのアカウントのものですので、もしよろしければ、そちらの方も見ていただければなと思います。さあ、他にご質問はないでしょうか？どうですか？今日ね、たくさん本当に素敵なカエル、たくさん見てきましたけれども、はい、何かね、聞きたいことがあれば、ぜひ、チャット欄の方に書いていただければと思います。Okay, so is there any message at the end to everybody in Japan? Thank you for much for being here, for interest in our beautiful frogs and the work that we do here. To invite you to come and visit us here in Wikiri, but also my country. It's beautiful. And it's small, so you can go from the Amazon forest to the highlands to the coast in just one day. Wow, So really? it's very beautiful. So, and we have Galapagos. Yeah. So invite you to come to visit us, and thank you very much for being here and hear about our work and to support us. Okay. はい。ですね、皆様に最後にメッセージをということで、ダニエルさんからメッセージいただきました。美しいカエルですとか、今日ご覧いただいたカエル、それからですね、このウィキリサポパウルケの活動にご興味を持ってくださいまして、本当にありがとうございます。ぜひですね、エクアドルに皆さんお越しいただいて、ぜひ皆さんをご紹介したいということですね。そしてエクアドルに来ていただいて、ぜひウィキリサポパルケにも、来ていただきたいです。それから国がそんなに大きくないので、北の方のアマゾンを、アマゾンの森をですね、楽しんでいただいた同じ日に、もう下の方の海岸まで、来ていただくこともできます。とてもね、小さな国なので、小回りが利くということなんですね。それからガラパゴスもありますので、ぜひいろいろな場所で、エクアドルの、そしてガラパゴスの自然をね、楽しんでいただければな、ということでした。はい。ぜひね、エクアドル、ぜひ皆さん行かれていただければと思います。はい。ということで、何かご質問ないですかね？本当どうですかね？ We got many hearts.
はい。ポエツさんから日本の裏側にある国の方から貴重な配信ご協力ありがとうございます。ということで。So, thank you so much for joining this. Oh, this is a comment from the audience. So, thank you so much for joining from the other side of the earth. And then thank you so much for joining this live streaming. So this is a message from. Oh, and then we got the question for you. What is your most favorite frog? The giant. Oh, The giant frog. yeah. Oh, what's the name? Okay. Blomberg frog. Because it has such a lovely face and expression. It's the big one, right? Yeah, the giant one. ですね。はい、堂島大輔さんから一番好きなカエルは何ですかというコメントをいただいたんですが、ですね、大きなカエルなんだっけ名前忘れちゃった。なんという名前でしたかね。大きなカエルありましたね。はい。そのカエルが一番好きですということでした。ごめんなさい。ちょっと今手元の資料がどっか行っちゃいましたね。What's the name of the frog? I forgot. Raevo Blombergi. ブランベログ、ヒガエルですね。はい。が一番好きですということですね。はい。ポエツさん、素敵なコメントありがとうございます。大丈夫ですよ。私は元気です。はい。ということで、So, how about the Goriatis frog? The largest one? Do you like it? That is from Africa, though. But Yeah. So it's not from Ecuador, but do you like them? Because, you said that you like the biggest one, so. yeah, no, but I like the Raevo Blombergi. So that's my personal favorite because it's okay. I feed it. Yeah, So you're not so interested in a Goria's frog. はい。堂島大輔さん、ゴラヤスガエルはあまり興味ないということです。ブロンベルクヒガエルがいいということなので、はい。大きけりゃいいということではなさそうですね。はい。ということで、はい。他に皆さん何にもないですか？よろしいですかね？大丈夫かな？はい。ということで、本日のライブ配信、もう10時になりますね。はい。皆さん遅くまで、ご参加くださいまして、本当にありがとうございました。ね、今日ちょっと、なんて言うんでしょう。こんなね、夜にやることあんまりないので、皆さんもちょっとお眠りになってきた方いらっしゃるかと思いますけれども、最後までお付き合いくださいましてありがとうございました。Okay, so we are going to end this live streaming. So thank you so much, Daniela, for joining us today. Thank you so much for the invitation. Thank you. This was Okay. really Okay. See you then. Bye-bye.